Юралӧм «Комилов» проект миян «Сёркни» уджтас, и талун миян студияын Ольга Чистякова. Да. Оля, чолӧм. Чолӧм, Света. Но висьтал ас йылысьыд, коді тэ, мыйӧн занимайтчан, кодын уджалан, кытысь локтін? Кытысь локті? Визинысь локті тіян дорӧ. Ӧні Визинысь локтін. Тӧрыт. Ме копирайтер. Эшшӧ ме ачымӧс шуа наставникӧн, рочӧн ковмас шуны, по ведению социальных сетей, в частности, ВК, коминас эг куж шунысӧ тайӧс. И ӧні менам эм образование, шусьӧ коуч. Мыйӧ тэ велӧдан? Велӧда, кыдзи бурджык гижны текстъяс для вот социальной сети, коді эм ВКонтактеыс. И коучыс сійӧ оз велӧд, сійӧ, кыдзи шунысӧ, уджалӧ запасной юрӧн, кор ӧти мортыс оз тӧд, кыдзи локны кутшӧмкӧ цель дорӧ. И коучыс сы дорӧ отсалӧ сылы. Кутшӧм цель вермас лоны? Но ме дорӧ локтӧны татшӧм запросӧн: «Хочу заработать миллион». Вот, татшӧм запросъясӧн ме дорӧ локтӧны, и кыдзкӧ-мыйкӧ ми сыкӧд вермам кӧ, локтам тайӧ цель дорас. А тэ ачыд миллион нажӧвитан? Эг на. Слушай, ну сійӧ жӧ странно, типа, локны морт дорӧ, коді ачыс эз на сійӧс вӧч. И шуны, мый ме кӧсъя миллион. А ме найӧс ӧд ог кор. Найӧ ачыс локтӧны. Асьныс. Кыдзи тэ налы отсалан? Кыдзи отсала, эм методикаяс, коуч-методикаяс, коуч-сессияс, кӧні ме мортыскӧд сёрнита, и сійӧ ассьыс точка зрениясӧ или кутшӧмкӧ мыслияссӧ, да, мӧд ногӧн кутӧ видзӧдны. И если ӧти ногыс сылы кажитчис, мый тайӧ цель дорас некыдзи локнысӧ, то коуч-сессия бӧрас сійӧ аддзӧ, мый позьӧ локны не только тайӧ путьӧн, но и позьӧ кытшовтны мӧд ног. А тэ ачыд кӧнкӧ уджалін или тайӧ копирайтер, тэнад тайӧ вӧлі основной удж? А ме уджалі, да. Ме уджалі 10 во в продажах. А шусьӧ, рочӧн кӧ шуны, медицинский представитель. Сэсся тэ вуджин копирайтингӧ, либӧ тэ кыдзкӧ ӧтлаӧдін сійӧс? Ӧтлаӧді. Меным сідзи бурджык. А кодъяс вообще тэ дорӧ локтӧны? Вот тэ шуин, найӧ, кодъяс кӧсйӧны миллион заработайтны. А кодъяс ещӧ тэ дорӧ локтӧны? Ӧні зэв уна морт кутісны локтны, коді кӧсйӧ кутшӧмкӧ уверенность внутри себя, да, позьӧ кӧ тадзи шунысӧ. Ещӧ локтӧны, коді кӧсйӧ олӧмас кутшӧмкӧ постоянство, кутшӧмкӧ ассьыс мыслияссӧ чукӧртны кыдзкӧ, да, то есть йӧзыс, кодъяс в потоке жизни, кыдзи найӧ шуӧны, я хочу найти себя. Вот найӧ тадзи локтӧны, шуӧны, и уна уджыс, челядь, керка, да, мыйкӧ колӧ вӧчны, а асьнысӧ оз чувствуйтны. И найӧ локтӧны, медым кыдзкӧ тайӧ олӧмас вӧчны сідзи, мед чувствуйтны асьнысӧ. А тэ асьтӧ чувствуйтан шудӧм мортӧн? Ӧні да. Куим во, кык. Куим во нин чувствуйта асьнымӧс шуда мортӧн. Позьӧ тадзи шунысӧ. Мый бӧрысь тайӧ лоис? Кутам сэтчӧ мунны, но ладно. Менам родитчис мӧд пи, и ме разведитчи, и ме лои кутшӧмкӧ более шуда мортӧн. Ӧні тэ ӧтнад быдтан челядьтӧ, да? Кыкӧнӧс. И кыдзи? Зэв бур. Батьыд отсалӧ? Батьыс? Да, да, отсалӧ, да. Молодец. А висьтал, тэ родитчин Визинын, дыр-ӧ сэні олін? 17 во. 17 во. Кыдзи тэнад челядьдырйыд сэні прӧйдитіс? А зэв бур. Тайӧ Визиныс, кыдзи шуны, родина. Вот тайӧ менам родина. Ме каждый выходной кӧсъя пыр сэтчӧ мунны. Ми сэні пыр ворсім, сэні улича, сэні природа, сэні вот ю, сэні ставыс вот кыдзи колӧ мортыслы, да, кыдзи колӧ челядьлы, сэні ставыс вӧлі. Мам-бать, да, менӧ радейтісны, сэні ставыс вӧлі зэв бур. Мам-батьыд тэнад кодъяс, кутшӧм тэнад вӧлі? Кепраысь кыкнанныс. Ага. Кодӧн найӧ уджалӧны? Менам мам пенсия нин вылын, а уджаліс молзаводын, Визинын молзаводын, а батьӧ уджаліс грузчикӧн, грузчикӧн уджаліс. Татшӧм рабочий специальностьяс. Вот кыдзи тэ чайтан, Сыктыв район мыйӧн торъялӧ мӧд районъясысь? Кыдзи шуӧны, если географично видзӧдлыны, сійӧ гӧптын кодь. Сійӧ первойӧн сійӧ торъялӧ. Ещӧ ме ог тӧд, сэні йӧзыс бурӧсь, пыр вӧлі бурӧсь йӧз. Кутшӧмкӧ тэ ветлӧдлан гажъяс вылӧ Сыктыв районса? Да, ми пыр сэтчӧ старайтча локны, и Гажа Валяй вылӧ, тані Масленица, да, сэні Гажа Валяй. Сэсся гожӧмнас ыджыд праздникъяс тоже лоӧны. Кӧйдыс таво поди тоже лоас. Пыр сэтчӧ, пыр локла. Медым не карын лоны, а мунны сэтчӧ. Сэні кыдзкӧ лӧсьыдджык, гажаджык ли мый ли. А Сыктыв районын кӧні тэ ещӧ нӧшта вӧлін Визин костын? Кебран. Пыр сэні Кебран. Сэні интернетыд оз кый, сэні телефоныд ёнатӧ оз кый, сэні паля, вӧр, и сэні пӧрысь керка, важ керка, пӧрысь керка, да, и сэні зэв лӧсьыд. Вот висьтав, тэ, кымын тэныд ӧні арӧс? 35. Вот 35 арӧсӧн мый тэ, кутшӧм медся важнӧй урокъяс босьтін тайӧ олӧмсьыс? Мунны ас бӧрысь. Мый тэ кӧсъян, сійӧс и колӧ вӧчны. А йӧзыд пыр уна мыйкӧ висьталӧны, да, мыйкӧ советъяс сетӧны, но сійӧ оз ло лӧсьыд, если тэ мыйкӧ кылзан и ассьыд он вӧч. И кор тэ кутан вӧчны, мый тэныд колӧ, мый тэ кӧсъян, сэки, ну, кутан чувствуйтны асьтӧ зэв бур. Кор тэ заводитін ас бӧрсьыд мунны, кыдзи тэ кутін гӧгӧрвоны, вот, мый тайӧ тэ ас бӧрсьыд мунан? Но кӧнкӧ 5 во кымын куті ас бӧрысь мунны, и олӧмыс кутіс кыдзкӧ вежсьыны. И тэ аддзан, мый небесаыд мичаджык, и туруныд мичаджык, и ставыс быттьӧкӧ нӧсь лӧсьыдджык лоӧма. Но вот кыдзи сійӧ, мый сійӧ мунны ас бӧрсьыд? Кыдзи? Вот тэ кӧсъян кутшӧмкӧ чӧскыд торт, но вот прямо сідзи висьтала, да? А мукӧдыс шуӧны, тайӧ тортсӧ тэ мыйла кутан сёйны, тайӧ жӧ абу чӧскыд, да, сёй вон, ме ог тӧд, чипсы сёй. Ну, если сідзи шуӧнысӧ. И если тэ мунан чипсы тэ сёйны, тэнад тані лоас абу лӧсьыд. А тэ кӧ кӧсъян торттӧ сёйны, и мый кӧть найӧ шуӧны, и тэ мунан торттӧ сёйны, тэныд лӧсьыд нин. Вот если тадзисӧ шуӧнысӧ на пальцах, то кыдзкӧ. А если вот, ну, не сёян вылын, кутшӧмкӧ мӧдторъяс вылын, кыдзи сійӧ? Но если кыдзи шуны, да, ас бӧрысь мунны, например, ме мӧд пиӧс рӧдиті, кор разводитчи. И меным ставныс шуисны, мый тэ йӧймин, кытчӧ тэ мунан разводитчыны, и мӧд питӧ кӧсъян вайны, и ставыс шуӧны, тайӧ абу лючки мортыс, тыдалӧ. А кор ме вӧчи, кыдзи ме кӧсъя, и ме гӧгӧрвои, мый тайӧ туйыс вӧлі самӧй бур. И кыдзкӧ внутри сэтшӧм шонді кодь, лӧсьыд. Менам подругаяс шуӧны, ме кӧсъя овны сідзи жӧ, кыдзи тэ, кор тэ пукалан, допустим, чай юан мам дорын, и тэ чувствуйтан тайӧ счастьесӧ. Вот прям кыдзкӧ шонді кодь ачыд лоан. Ті Сыктывкарын оланныд? Ӧні да, Эжваын. Тэнад челядьыд кутшӧм арлыдаӧсь? 7 и 2 арӧс. Тэ кутшӧм кыв вылын накӧд сёрнитан? Рочӧн. Ага, а мыйла? Мыйла я. Пыр ачымӧс юала, мыйла ме найӧс ог велӧд комиӧн, менам Лиза зэв ёна комисӧ радейтӧ. Школаас: «Мама, талун миян вӧлі коми кыв. Ме ӧні тӧда кань, пань, нянь, рӧмпӧштан». И ме вот ӧні куті мӧвпавны, мыйла ме сійӧс водзджыксӧ эг велӧд. Кор вӧлі сылы арӧс, 2 арӧс, ме кыдзкӧ мам дорын, да, ме вӧлніма. А ме сыкӧд кыдзкӧ сёрнитім. Ӧнісӧ ог сёрнитӧй. Видимо, уджыс менам уна, меным некор перестроитчынысӧ, и пыр рочӧн, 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 Лиза ӧдйӧджык, ещӧ мыйкӧ, и коми кылыс оз артмы. Тэ жалитан та йылысь или тэд нормально? Жалита, наверно. Потому что, ну, меным, кор ме тӧда кык кыл, меным зэв лӧсьыд. Ме верма и пӧрысьӧскӧд сёрнитны коми кыв вылын, и мамкӧд верма, да, и томъяскӧд, и коми, и роч кыв вылын. А Лиза менам только тӧдӧ ӧти кыл. Вот найӧ рӧдитчисны, и кыдзи тэ примитін решение, мый тэ кутан накӧд сёрнитны рочӧн, а не комиӧн? Но кутшӧм тэнад мӧвпъяс вӧліны? Кор рӧдитчис Лиза, ме кӧсйи, мед сійӧ сёрнитіс и рочӧн, и комиӧн. Но, кыдзи шунысӧ, кор тэ уна уджалан, кор тэныд совсем некор, да, и кылыд петӧ пыр рочӧн. Тэ думайтан роч кыв вылын. А Никита кор рӧдитчис, сэні пыр тэ кутшӧмкӧ потокын, пыр тэ кытчӧкӧ котӧртан, и тэ вунӧдан, мый тэ кӧсйин, допустим, челядьтӧ велӧдны и комиӧн, и рочӧн, и пыр только роч кылыс и артмӧ. Но тэ ассьыд прӧстӧ ӧні, значит, чужан кывйыд тэнад роч. Не чужан кыв, а коді матынджык тэныд. Матынджык, наверно, роч, да, роч. Кутшӧм тэ вкладӧн кӧсъян лоны, кӧсъян ли лоны Коми Республикалы, коми культуралы? Ме зэв ёна радейта Коми Республикасӧ, и кор меным шуӧны: он ли тэ кӧсйы мунны кутшӧмкӧ Санкт-Петербургӧ или Москваӧ, тэ ведь верман сэні овны, тэнад артмас, менӧ корисны. А ме шуа, ме сэтшӧма радейта республикасӧ, ме кӧсъя, мед вӧлі йӧзыслы тані лӧсьыд. И менам вкладыс, пӧди, лоас сэтшӧм, мый миян предпринимательяс кужасны мичаджыка гижны постъяс, да, если вот менам уджсӧ босьтны. Мед найӧ не просто шуасны там ВКонтакте «купи, купи, купи», а мед вӧлі сэтшӧм инструментъяс, коді йӧзыслы вӧлі бурӧсь, и инструментъясыс найӧ вайисны кутшӧмкӧ польза. Ме кӧсъя, мед предпринимательяс тайӧс кужисны вӧчнысӧ. Потому что ме ачым кужа, меным шуӧны, кутшӧм мича тэ гижан, да, тэ он там, он постъясас пыр шу «купи, купи». А тэ вот мыйкӧ гижан, и тэ дорӧ кӧсйӧны йӧзыс локны. Ме кӧсъя, мед мукӧд предпринимательясыс вӧчисны тадз жӧ. А кыдзи тэ гӧгӧрвоин, мый тэ кӧсъян копирайтерӧн лоны, тэ кӧнкӧ филологическӧйӧн велӧдчин? Ме химик, магистр химических наук, и меным филологическӧй факультетыс ылын коди. Кыдзи ме гӧгӧрвои, ме видлі вӧчны постъяс, менам первой эз артмы, сэсся ме ӧтилы видлі, мӧдлы видлі, и сійӧ вӧлі меным интереснӧ, но менам ёнасӧ эз артмы, муні велӧдчыны. А кор ме велӧдчи, ме гӧгӧрвои, кыдзи вӧчны сідзи, мед локтісны унджык йӧз на мероприятие, да, и менам кыдзкӧ кутi втягивайтчыны, и вот нёль во нин ме сійӧн занимайтча. Тэныд кажитчӧ сійӧ, да? Да, сійӧ меным кажитчӧ. Мый тэныд ещӧ кажитчӧ олӧмад вӧчны? Вурсьыны, тӧрыт вурси. Войбыд. Гач Лизалы да аслым юбка. Мый ещӧ кажитчӧ вӧчны? Мый ещӧ, рисуйтчыны, правда, ог куж, но рисуйтча. И пыр гижа Оля Чистякова, 35 годиков. Кыдзи тэ шойччан? Шойчча Визинын. Вот шойччынысӧ ме пыр муна Визинӧ, сійӧ менам, кыдзи рочӧн шуӧны, место силы. Меным некутшӧм море оз кол, меным некутшӧм, я не знаю, спа-салонъяс оз кол. Вот кор менам свободнӧй минуткаыс эм, ме пукся машинаӧ, сразу же муна Визинӧ, мед сэні гортӧ просто локны, петны дача вылӧ, да, копайтчыштны огородъясас. Ӧні сэтшӧм увлечение, мый меным кажитчӧ мунас вӧдитчынысӧ. Пӧрысьмӧ, тыдалӧ. Ну да, но тэ жӧ ачыд асьтӧ пӧрысьмӧдан. Ну, сійӧ жӧ как бы тэ ачыд гӧгӧрвоан, мый сійӧ, да. У, типа, блин, спа-салон сійӧ вообще-то прикольно. И море сійӧ прикольно. Сійӧ прикольно, но меным вот ӧнісӧ кажитчӧ, да, мунны сэтчӧ. Ме ог откажитчы спа-салонсӧ, кодкӧ меным сетас кӧ. Моресьыс тоже. Ачыд аслыдлы верман сетны. Верма, верма, да. Но вот если вот здесь и сейчас шунысӧ, отдыхыс менам сэтшӧм. Мый йылысь тэ вообще мечтайтан, мый кӧсъян аслад олӧмад? Мечтайта, татшӧм быдӧс желание можно шуны, да, позьӧ шуны. Ӧні вот ближайшӧй мечтаыс сійӧ стрӧитны дача. Вот зэв ёна кӧсъя Визинын жӧ стрӧитны дача, мед менам петісны челядь турун вылӧ, да, мыйкӧ вӧчисны, ворсісны, не компьютеръяс сайын, да, не телефон сайын, а природа вылын. Вот сійӧ вот прям кӧсъя. Кутшӧмӧн тэ аддзан ассьыд олӧмтӧ 10 и 20 во бӧрын? 10 во бӧрын ме аддза ассьымӧс, мый ме кута олны тані жӧ, Республика Комиын, мый ме лоа нима копирайтерӧн, нима коучӧн, ме сійӧс аддза. Менам лоас ыджыд керка, если материальнӧй вот татшӧм кӧсйӧмъяссӧ босьтны, и ме лоа сэтшӧм жӧ шуда, то есть менам шудыс некытчӧ оз вош. А 20 во бӧрын нукъяссӧ пӧди кута няньчитны нин. Сійӧ 50 арӧс. Да. 55. 55, да. А кутшӧмӧн тэ ассьыд аддзан пӧрысьлунтӧ, вот кутшӧм тэ лоан бабушка Оля Чистякова? Бабушкаӧн седовласая старушка, кыдзи шуӧны, да. Ме пӧди лоа сэтшӧм, кута пукалны гортын, нянчитны внукъястӧ, гашкӧ, муна, кута гижны кутшӧмкӧ социальнӧй сетьясӧ. А найӧ оз лоны? Ну вот если, например, вот оз ло некутшӧм, вот шуасны, больше миян некутшӧм соцсеть абу, мыйӧн тэ кутан занимайтчыны? Огородӧн кута занимайтчыны. Пӧди сідзи. Ме став подругаяслы шуа, вот тырас меным 50 во, ме бӧр муна Визинӧ, менам лоас ичӧтик керка, ме сэні кута кылзыны птичкаясӧс, кыдзи ме шуа, и меным больше нем оз ков. Ну, сійӧ жӧ гажтӧм. Абу. Так-то, ну, типа, классно жӧ, кодыр тэ кутшӧмкӧ вклад тайӧ мирас вӧчан. А не просто, ну, миянӧс вряд ли, наверное, Енмыс мӧдӧдіс, медым ми просто пукалім и видзӧдім тайӧ олӧм вылас. Мен кажитчӧ, миянӧс быдӧнӧс мӧдӧдісны, мед ми тані мыйкӧ вӧчим, буртор. Вклад. Ми талун уна сёрнитім шуд йылысь. Вот ме чайта, мортыс кӧ лоас шуд, то вокруг него кутас лоны и вит-квайт морт эшӧ шудаджык. И предназначение, да, можно сідзи шуны, каждый мортыслӧн просто лоны шудаӧн. Да, да. Но эшӧ мыйкӧ вӧчны. Эшӧ мыйкӧ вӧчны. Но ме ӧні нин вӧча зэв уна тор и аслым, и предпринимательяслы, гашкӧ, 55 арӧснас тырмас нин мыйкӧ кытчӧкӧ котӧртны. Если тэ лоан депутатӧн, мый тэ медводдзасӧ вӧчан Коми Республикаын? Туйяс. Туйяс. Меным, ме пыр машинаӧн ветлӧдла, и центральнӧй туйыс вроде лючки, а кытчӧкӧ кӧ пыран, и всё, и сибдан. Ме пыр сибда кытчӧкӧ. Сійӧс бы вӧчи, да, первойысь. А сэсся мый? А сэсся молодёжлы бы куті отсасьны. Ме видзӧда, мый молодёжыс кытчӧкӧ оз вермы туйӧ петны из-за того, что деньгаыс абу, да, квартираыс абу, кутшӧмкӧ удж абу. Ме бы вот сійӧс вӧчи, мый Республика Комиын кутшӧмкӧ дотацияяс квартираяс вылӧ позьӧ вӧчны. Мед эшӧ ёнджыка дышмасны. Да оз дышмыны. Кодлыкӧ петны, сійӧ петас. Кодлы колӧ дышмыны, сійӧ кӧть 10 квартира сет, кӧть нем он сет, сійӧ всё равно кутас дыш. Но мен кажитчӧ, миянын и ставыс мирас эм, мый быд морт вермӧ нажӧвитны сьӧм. Эм, да. Кодлы колӧ, сійӧ вӧчас. Ну, сідз и локтім, кодлы колӧ, сійӧ вӧчас, но помощьыс кӧ эм, тэ сійӧс вӧчан ӧдйӧджык. Менам кӧ вӧлі квартира, ме бы важӧн нин пӧди мыйкӧ унаджык вӧчи. А ӧні менам ипотека, меным колӧ думайтны ипотека и став, кытчӧ сьӧмсӧ колӧ раскидайтны. Поэтому... Но мый бы тэ унджык вӧчин? Ме бы вӧчи кутшӧмкӧ проектъяс, кӧні позьӧ босьтны унджык кредит, да, кутшӧмкӧ, может быть, школа восьті, потому что ӧні менам ипотекаыс оз сет сэтшӧм кутшӧмкӧ поворотъяс, да, мед ме вӧлі ёнджык. И ипотекаыс менӧ кутӧ, ме ог вермы ёнасӧ развивайтчынысӧ. Кыдзи верма, вот кык челядьӧн, да, ипотекаӧн, аслам энергияӧн сідзи развивайтча. А вӧлі кӧ кутшӧмкӧ поддержка, мен кажитчӧ, мый вӧлі бы бурджык. Ну вот давай тадзи думыштам, вот тэнад ипотека да абу, мый тэ вӧчан? Мый ме вӧча? Восьта онлайн-школа, копирайтинг. Но тэныд тэ сійӧс верман вӧчны даже ипотекаӧн. А менам эм сійӧ. Только ичӧтик. А если кӧ вӧлі ипотека, вӧлі бы ыджыдджык. Тэ думайтан, ипотекаӧн дело? Нет. Нет, конечно. Не в ипотеке дело, но раз мы говорим, шуам, да, кутшӧм поддержка, то поддержкаыс вӧлі бы унджык. Конечно, не ипотекаӧн делоыс. Ме сійӧс гӧгӧрвоа. Да. Просто тэ шуан, да, вот мый, менӧ ипотека кутӧ, оз. Оз. Да, мыйкӧ мӧдтор кутӧ. Тӧдан, Оля, вот кӧсъя тэнсьыд юавны коми культура кузя, вот коми кыв, кутшӧм тэнад отношениеыс сы дорӧ, мый тэ вообще верман шуны коми кыв йылысь, колӧ оз вӧчны сідзи, медым сы вылын унджык йӧз сёрнитісны, кутшӧм тэнад мӧвпъяс эм коми кыв кузя? Ме зэв рад, мый ӧні школаын бара нин велӧдӧны коми кыв. Вот Лиза менам первой классын, сійӧ велӧдӧ коми кыв. Лӧсьыдджык бы вӧлі, если бы лоисны кутшӧмкӧ кружокъяс коми кыв вылын. Мыйла? Ну, сёрнитны. Практика, кыдзи рочӧн шуны. А мыйла? Мыйла? А ми олам ведь Коми Республикаын. И лӧсьыдджык, кор тэ тӧдан ӧти кыв, мӧд кыв. Вот если шуны ме йылысь, меным гажаджык, кор ме тӧда кык кыв. Менам юрыс ӧдйӧджык быдди думайтӧ, да, мӧвпалӧ. Челядьыс, меным кажитчӧ, сідзи жӧ. Полиглотъясыс ведь ёнджыка, бурджыка думайтӧны. Да, но ме ог тӧд, насколько тэ ӧні збыль вылас висьталан, сы вӧсна мый вермас лоны, мый тэ тайӧс висьталан, медым кыдзкӧ лоны бурджыкӧн ли мый ли, сы вӧсна мый тэ висьталан, мый колӧ кружокъяс, медым ёнджыка сёрнитісны, но тэ челядьыдкӧд он сёрнит. Ог. И меным кажитчӧ, мый миян став олӧмыс, мый ми вӧчам миянсянь медводдзас, зависитӧ, и колӧ первой аслыдлы мыйкӧ вӧчны, медым, но, мӧдъясыс тшӧтш видзӧдісны и шуалісны: «Вау, ме тшӧтш тадзи кӧсъя». И сы вӧсна ме тэнсьыд юася, ну, то есть, может, тэ збыль вылас кӧ, может, тэ шуан: «Да, вообще, ме вообще ог тӧд, мыйла даже тайӧ коми кывйыс», сы вӧсна мый тайӧ, ну, некытчӧ сійӧс, например. Ме гӧгӧрвои тэнӧ. Прямӧя кӧ шуны, ме ог тӧд, мыйла коми кывйыс, но меным просто кажитчӧ сы вылын сёрнитнысӧ. Мамкӧд ме сёрнита, пӧрысь-пӧчьяскӧд ме сёрнита коми кыв вылын, ме челядькӧд ог сёрнит. Но мыйла сійӧ колӧ, ме ог гӧгӧрво. Сёрнитны ради удовольствия. Вот и кыдзи полиглотъясыс ёнджыка мӧвпалӧны, сійӧ правда, да, сійӧ меным шуисны англичанеяс, коді велӧдӧны английский язык, и ме думайта, коми кывйыс сідзи жӧ уджалӧ. Кутшӧм тэ небӧгъяс бӧръясӧ лыддин, мый верман миян зрительяслы висьтавны, мый налы колӧ лыддьыны? Джо Диспенза лыдди, ог нин тӧд, кыдзи сійӧ шусьӧ, но мышление йылысь. Кӧсъян кӧ развивайтчыны, колӧ первой юрнад мыйкӧ сдвинитны, да, мыйкӧ мӧдтор вӧчны, и ме тайӧ книгасӧ, небӧгсӧ рекомендуйта. Кутшӧм медся радейтана кино тэнад? «Форрест Гамп». Медся радейтана группа, шылада группа? «Мельница». Фолк-рок сійӧ шусьӧ. Кутшӧм бӧръя фестиваль вылӧ тэ ветлін? Фестиваль. Визинын только. Но сійӧ абу фестиваль, сійӧ Гажа Валя и Масленица. А эг ветлы. Кытчӧкӧ мечтайтан ветлыны кутшӧмкӧ концерт вылӧ? Да, на выступление кӧсъя ветлыны. Эм сэтшӧм блогер Ольга Савельева. Татчӧ Сыктывкарӧ воліс, но кыдзкӧ вот эз артмы менам. А мый сійӧ вӧчӧ? Висьтасьӧ олӧм йылысь, кыдзи сылӧн олӧмыс, кыдзи вермас лоны олӧмыс, зэв интереснӧй и зэв шмоня. А коді сійӧ? Блогер, блогер Ольга Савельева. А, ну, мый ещӧ вӧчӧ? Книгаяс, небӧгъяс гижӧ. А мый йылысь? Олӧм йылысь. Мый висьталӧ, сійӧс гижӧ. Мый аддзӧ, сійӧс гижӧ. Тэнад ещӧ эм кутшӧмкӧ кумиръяс сы кындзи? Кумиръясыс вообще абуӧсь. Только радейтана группаяс да, ёнасӧ абу. Ме ог вермы кыдзкӧ выделитнысӧ, абу. Кутшӧм вот, рочӧн кӧ шуны, эм места силы, тэнад вот Визин кындзи эм ещӧ татшӧм местаясыс? Да, аслам керка, аслам квартира. Ме сэтчӧ локта и ме думайта, тадзи шуа: Господи, аттьӧ тэныд татшӧм бур местасьыс. Да, сэні зэв лӧсьыд. А кытчӧ мечтайтан ветлыны? Мечтайтан ли? Израильӧ. Мыйла? Видзӧдлыны Мёртвое море. Ещӧ кытчӧ кӧсъян? Кӧсъя ветлыны Россия пасьта, видзӧдлыны природасӧ. Миян ӧти природа, а мукӧд районъясас сійӧ отличайтчӧ, меным зэв сійӧ интересно. Тӧдан ли тэ кутшӧмкӧ миян «Ми» котырлысь проектъяс, мый ми вӧчам? Да, снимайтанныд предпринимательяс. Кыдзи шусьӧ? Но тайӧ абу «Ми» котырлӧн проект, абу. А, «Ми» котырлӧн? Да. А, ог. Коми миян, Союз коми молодёжи. Да, ме гӧгӧрвои, ог тӧд проектъяссӧ. Кӧсъян ли кытчӧкӧ пырӧдчыны миян уджӧ? А кутшӧмӧ бы кӧсйин? Мыйкӧ текстъясӧн пӧди, мыйкӧ гижышталны комиӧн. Гашкӧ. А тэ комиӧн гижлывлан? мукӧддырйи сообщениеяссӧ кужа гижнысӧ. Ага. А овлӧ сэтшӧмыс, мый кодкӧ локтӧ и шуӧ: ме кӧсъя коми текстъяс гижны аслам блогын? Эз на волы некоді. Но ме аслым кӧсйи тадзисӧ вӧчны, сэсся думышті, мый кывъясыс, может быть, оз ёна мичаджыка артмыны, сэсся дугӧдчи. Но «Ми» котырлы кӧсъян гижны, да? Ну, тіянлы олас нормально, ог ёна мича, но в целом олас. Ог ёна мича, но олас. Но вӧлі бы ведь классно, тэнад ведь эм, ну, кыдз шуӧны, ёнлун, мый тэ верман и комиӧн, и рочӧн гижны. Колӧ видлыны, колӧ видлыны. Эг на видлы да, кыдзи шуа, мый оз артмы. Ме ставыслы шуа, ставыс артмас, вӧчам. Бур. Оля, мый тэ кӧсъян висьтавны миян видзӧдысьяслы? Кутшӧмкӧ кыв, бур кывъяс. Просто мый кӧсйысьӧ. Бур кывъяс. Ме пӧди лоа кутшӧмкӧ банальнӧй и висьтала, мый видзӧдлӧй енэжас, видзӧдлӧй турун вылас, да, видзӧдлӧй, мый шудыс. Вот сійӧ тані, колӧ только китӧ протянуть, да, рочӧн кӧ шуны, и сійӧ ставыс эм. То есть оз ков мыйкӧ думайтны, вот ме кытчӧкӧ муна и ме лоа шуда, ставыс эм нин. Всё. Зэв ыджыд аттьӧ тэныд, Оля, мый локтін. Зэв ыджыд аттьӧ тэныд сёрниысь. А видзӧдысьяслы мый ми шуам: видзӧдӧй мӧд уджтасъяс. Миянкӧд вӧлі талун Ольга Чистякова. Тайӧ «Комилов» проект, «Сёркни» уджтас. Тайӧ проект вылас сьӧм ми босьтім Президентский фонд культурных инициативын. И став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз. Пока-пока. Ура!